Тоҕус төгүл тоҕо. Бастакы тоҕо. Күн тиит баһыгар түһүүтэ Ваня эбэтиниин биир уу баһар тимир ыаҕаһы уонна синньигэс боробулуоха кылдьыылардаах биир обургу, биир кыра бааҥкалары толору отонноотулар. Эмээхсин ыаҕаһын былаатынан саба баайа олорон эттэ: «Ыарахана бэрт буолсу, доҕоор, ыл, тукаам, ити обургу бааҥканы эн тут». «Эйиэс!» дии түһээт Ваня түҥнэри хайыһан кэбистэ. «Улахан бааҥка кылдьыыта илиибин быһа киириэ. Онтон үтүлүктээх туттаҕын дии. Үтүлүкпүн дьиэбэр умнан кэбиспитим ээ». Ваня оҥоойук оҥостуммут тимир куруускатын болтуотун сиэбигэр симинэн оҕуста да, кыра бааҥка үрдүгэр түһүстэ. «Чэ, барыахха, мин хойутаатым». Дьиэлэригэр тиийиэхтэригэр диэри эмээхсин хаста да олорон сынньанна. Дьиэтигэр кэлээт, Ваня, таһырдьа оҕолору кытта оонньуу тахса охсоору, сиэбиттэн тимир куруускатын хостоото. Куруускатын кытта бииргэ икки үтүлүгүн оруу тардан таһаарда. Куруускатын остуолга уурда, үтүлүктэрин ороҥҥо быраҕаттаата. Эмээхсин үөһээ тыынан баран, «Ээ, буолаахтаатаҕы!» диэн кэбистэ уонна оронугар тиийэн аргыый сытта. «Эбээ, ити тугу эттэххиний?» диэтэ Ваня. Таһырдьа тахсаары аан тутааҕыттан харбаан баран: «Ээ, тукаам, эйигиттэн хоргутан саҥарабын!» Эмээхсин улаҕа диэки эргилиннэ. «Но, ол тоҕо хоргуттуҥ?» диэбитинэн Ваня эбэтигэр сүүрэн кэллэ. Эмээхсин тугу да саҥарбакка сытта. Ваня мунаара турда, тоҕо хоргуттаҕай? Иккис тоҕо. Катялаах Люба сүрдээх доҕордуулар. Маамалара буоллахтарына тоҕо эрэ сөбүлэспэттэр. Кыргыттар оскуолаҕа биир паартаҕа олороллор, бииргэ оонньууллар, маамалара суолга көрсүһэ түстэхтэринэ киэр хайсыһан ааһаллар. Биирдэ Люба улаханнык ыалдьан балыыһаҕа киирдэ. Катя доҕорун сүрдээхтик аһына сырытта, күнүс паартатыгар соҕотоҕун олорон мэлдьи доҕорун саныыр, киэһэ утуйаары сытан кистээн ытыыр буолла. Кини улам сирэйэ кубарыйан, дьүдьэйэн барда. Биир киэһэ маамата эттэ: «Катя, бу аҕыйах хонуктан бэттэх эн тоҕо эрэ дьүдьэйэн эрэҕин эбээт. Ампаарга буочука муҥунан отон турар. Онтон ылан бэйэҥ да сиэ, доҕотторугар да бэрсэ сырыт. Арай инньэ диирин кытта Люба маамата киирэн кэллэ. Улахан соһуйуу буолла. Маамалар хаһан да сылдьыспат этилэр эбээт. Катя уруогун үөрэтэ олорон аргыый туран кэллэ. «Дорооболоруун!» Люба маамата саҥата суох турбахтаан баран эттэ. Дьэ, мин эйиэхэ кыһалҕаттан кэллим, Ирина Егоровна. Оҕом улаханнык ыалдьан балыыһаҕа сытар. Луохтуурдар отон үчүгэй буолуо этэ дииллэр. Миэхэ отонно бэрис эрэ. Кыһаланнаххына миигиттэн да син көрдөһөрдөөх буолар эбиккин дии, Василиса Ивановна, диэтэ Катя маамата. Бэйэм туспар көрдөспөтүм, оҕом туһугар, Люба маамата ытамньыйда уонна аргыый тахсан барда. Ол оҕону эмиэ да аһынабын, хайыах баҕайабыный? диэн ботугураабытынан ол-бу диэки көрбөхтөөн иһэн Катя маамата соһуйа түстэ. Хайа, бу ытыыгын дуу? Остуолга умса туттан олорбут Катя ойон туран тимир миискэни сулбу тардан ылла да таһырдьа сүүрэн таҕыста. «Тоҕо таҕыстыҥ, Катя?» диэн маамата кэнниттэн хаһытыы хаалла. Онтон аан диэки одууласпытынан олорон долгуйбут куолаһынан ботугураан эттэ. Ооколорбут дьүһүннэрин даа. Оттон биһиги улахаттар ардыгар итинник кэлэрги кэмэлдьилэнэн ылаахтыыбыт дии. Тоҕо таҕыста Катя? Үһүс тоҕо. Мишалаах Маша маамаларын балта Анна Сергеевна куоракка олорор. Кинилэр олорор дьиэлэрэ икки мэндиэмэннээх, сандааран дьэ дьиэ да дьиэ. Мишалаах Маша маамалара биир субуота киэһэ икки оҕотун ньылбы сыгынньахтаталаан сылаас уунан сууйда, тараата уонна эттэ: «Сарсын өрөбүл күн эдьиийгитигэр куоракка барыахпыт, Иван Иванович Москваттан кэлбит, онно мэнигилии олороойоҕут». Сарсыныгар кинилэр аргыс киһи тэлиэгэтигэр олорон куораттаатылар. «Балтыгар бардыҥ дуо бу?» диэтэ аргыс киһи айаннаан иһэн кэннин диэки хайыһа түһээт. «Ээ, балтыбар, Иван Иванович Москваттан кэллэҕинэ оҕолоргун илдьэ киирээр диэбитэ, ол бэҕэһээ кэлбит үһү». Уонча километры тулуппатылар, Анна Сергеевна олорор дьиэтин олбуорун айаҕар сиэллэрэн битигирэтэн кэллилэр. Анна Сергеевналаах чэй иһэ олороллор эбит, Мишалаах киирбиттэрин Иван Иванович айхаллыы тоһуйда. Горикка Иван Иванович эҥин араас оонньууру аҕалбыт, эрэсиинэ мээчиктэр, саалар, таһаҕаһы таһар, киһини тиэйэр массыыналар, эрэсиинэ куобахтар. Оҕолор Горик уолу кытта оонньоотулар, Иван Иванович Мишаны көтөхтө. Араас көтөрдөрү үүт-үкчү гына кырааскалаан уруһуйдаабыт хартыыналардаах кинигэни көрдөрдө. «Колхуостаах бааһынай!» диэн кинини оонньоон ааттаата. Киэһэ баралларыгар Анна Сергеевна оҕотугар эттэ: «Горик, оонньуургуттан бырааттаах балтыгар бэлэхтэтэлээ». «Кимиэхэ? Тугу?» диэтэ Горик. «Оттон тугу ылыахтарын баҕаралларын ыйыт ээ». «Маша, тугу ылыаҥ этэй?» диэтэ Горик. «Маны, маны!» Маша аҥара кыһыл, аҥара күөх кыра мээчиги үөһээ бырахта. Горик мээчиги хабан ылан Машаҕа сонун сиэбигэр аргыый уган биэрдэ. «Оттон Миша, эн?» «Мин дуо? Мин буоллахпына дуо? Мин арай маны ылыам этэ!» Миша биир таһаҕас массыынатын диэки ыйда. Горик саҥата суох массыынатын одуулаһан умса көрөн турбахтаата. «Чэ, доҕоор, сороххо үс массыына баар, сороххо биир да суох буолуо дуо?» диэн баран Иван Иванович Горик төбөтүн имэрийдэ. «Колхоз таһаҕаһын тиэйэргэ ааттаах массыына, биэс тонналаах Горик массыынатын диэки, Миша диэки хардарыта көрбөхтөөтө, онтон «Мэ!» диэбитинэн массыынатын тэбэн кэбистэ. Массыына көлүөһэлэринэн муостаҕа тырылаабытынан Миша анныгар кэлэн «Чэ, олор» диэбит курдук тохтуу түстэ. «Ылбаппын!» Миша түҥнэри хайыһан кэбистэ. «Ыл! Ылбаппын!» «Биэрдэххэ, ылбат!» диэтэ Горик. «Тоҕо ылыай, ылбата сөп», диэтэ Иван Иванович. «Биэрэр да араастаах буолар». Ити икки ардыгар аргыс киһилэрэ кэллэ, аара баран иһэн Маша аргыс киһиэхэ кэпсээтэ. «Горик миэхэ үчүгэйкээн мээчиги бэлэхтээтэ, Мишаҕа массыына бэлэхтээбитин Миша ылбата». «Ол тоҕо ылбатыҥ, доҕоор?» диэтэ аргыс киһи. Тоҕо ылбата Миша массыынаны? Төрдүс тоҕо Коля дьоно Андреевтары кытта ыаллаһан олороллор. Андреевтар Сеня уонна Муза диэн оҕолордоохтор. Дьэ биир баскыһыанньаҕа Коля ийэтиттэн көҥүллэтэн Сенялаахха дьаарбайа таҕыста. Оҕолор кинини сүрдээхтик үөрэ көрүстүлэр, Сенялаах ийэлэрэ эмиэ үөрдэ. «Ыалдьыппын аһатым, оҕолорум доҕордорун Коляны аһатым» дии-дии кини куукунаҕа астыы-үөллүү сырытта. Оҕолор оонньуу сырыттылар, онтон Сеня атын сиргэ тахсаары балтыгар Музаҕа эттэ: «Ити уол оонньууру ылыаҕа, үчүгэйдик көрө сырыт, Мин сибилигин киириэм Муза улаханнык абыламмыт быһыынан эттэ. Доҕоргун хайдах ити курдук саныыгын, пахай даҕаны Музалаах Коля оонньуу хааллылар. Онтон Сеня киирэн кэллэ да, Коляны кэнниттэн кэлэн аргыый моонньуттан кууста уонна эттэ. «Оо, Коля, мин эйигин таптыыбын даҕаны!» Сеня илиитин мүччү садьыйан кэбиһэн баран Коля ойон турда, сүрдээх тиэтэлинэн сонноох бэргэһэтин кэтэ оҕуста да. таһырдьа ыстанна. «Коля, тоҕо бардыҥ?» диэн Сеня хаһытыы хаалла. Тоҕо барда Коля? Бэһис тоҕо. Нэһилиэк иһинээҕи медпууҥҥа ааһан иһэр улахан доктор дьону көрөр буолбут. Үгүс киһи киниэхэ көрдөрө кэлбит. Түөрт оскуола оҕото биир кылгас ыскаамыйаны наар ылан киэҥник-куоҥнук, сүрдээх көрсүөтүк олордулар. Кинилэр ботугураһан кэпсэтэллэр, атахтарынан да тэбиэлэммэттэр, илиилэринэн да сарыҥнаспаттар. Таһырдьаттан сүрдээх кырдьаҕас оҕонньордоох эмээхсин киирэн ааҥҥа турдулар. Иккиэн мээнэ сылайбыт, тоҥмут кырдьаҕастар быһыылаах. «Оҕонньор хараҕа суох эбит ээ» диэн сибигинэйдэ Миша уол Өлөөнчүккэ. «Эмээхсин да буорайбыт киһи доҕоор» диэтэ Өлөөнчүк. «Эмээхсин, олоро түһэр сир суох дуу, атаҕым тутумаары гынна» диэн ботугураата оҕонньор. Эмээхсин ол-бу диэки көрүөлээн баран оҕонньоругар аргыый эттэ: «Барытыгар олороллор дии». «Хата биһиги урут кэлэн бэрт ыскаамыйаны ылан абыранныбыт ээ доҕоттоор», диэтэ Лена кыыс. «Хойутаабыппыт буоллар туруо эбиппит», диэтэ Сима уол. Ол курдук өр олордулар, айдаарбатылар, күлсүспэтилэр, мөхсүбэтилэр. Сүрдээх көрсүөтүк олордулар. Онтон оҕолор учууталлара Мария Васильевна киирэн кэллэ, кини тайахтарыгар өйөнөн турар оҕонньордоох эмээхсини көрдө уонна оҕолорго сулбу хааман кэлэн улаханнык кыыһырбыт куолаһынан эттэ: «Туруҥ эрэ, эһиги мантан туох куһаҕан оҕолоргутуй эһиги?» Оҕолор турдулар. «Кырдьаҕастар, эһиги кэлиҥ», диэтэ Мария Васильевна оҕонньордоох эмээхсиҥҥэ. «Ити тоҕо кыыһырдаҕай?» диэн ботугураата Өлөөнчүк. «Биһиги сүрдээх көрсүөйдүк олорбуппут ээ» диэн сибигинэйдэ онуоха Сима уол. «Тоҕо кыыһырда, Мария Васильевна?»